nkauj raug tso tshuaj nyob rau ntawm hoob thiaum. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, hnub no tos txais nej los koom nyob rau ntawm kuv tshooj YouTube no. Yog li ntawd kuv yuav muaj ib zaj sab sij huam uas nyuam qhuav tshwm sim nyob rau hnub tim 3 lub 2 hlis ntuj xyoo 2020 thaum 3 sij txog rau 3 sij 30 no. Yog li ntawd zaj sab sij huam no nws kuj tau tshwm sim nyob rau ntawm lub zos Phum Toob, Xab Vaj nyob rau sab Nab Qhoos Luam Vias Cas. Yog li ntawd nyob rau ntawm no tus ntxhais no nws kuj yog tau raug tso tshuaj los rau ntawm tib neeg tsis zoo los yog xav phem. Yog li ntawd tus ntxhais no nws nyob rau hauv lub tsev, nws kuj muaj ib tug hluas nraug los yog hais tias neeg txawv teb chaws tuaj nrog nws nyob uas ib txwm sib paub los yog hais tias sib tham ntev los lawm. Yog li ntawd nyob rau hmo no nws tuaj nrog nyob thiab nkawd nyob ua ke. Yog li ntawd nyob tau ib chim los kuj tsis paub hais tias yog vim li cas nkawd thiaj li tau ua li cas los yog tus ntxhais tsis kam los xyov yog hais tias tus hluas nraug ntawd nws xav li cas nws thiaj li tau muab tshuaj xab lub tso rau tus ntxhais ntawd. Yog li ntawd thiaj li tau ua rau tus ntxhais no nws tau tsis hnov lawm. Yog li ntawd nyob rau ntawm ib sab kuj muaj cov muj los yog cov phooj ywg lawv kawm ntaub kawm ntawv ua ke. Yog li ntawd thaum hnov tau hais tias tsis pom tus ntxhais ntawd lawm thiab tsis hnov tham lus lawm, yog li ntawd hnov qhib qhov rooj kuj ua rau tus hluas nraug los yog hais tias tus Hmoob ntawd khiav lawm. Lawv kuj mus xauj mus txog ua cas tus ntxhais tsis hnov lawm, zoo ib yam nkaus li nws tuag los yog xab lus lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li ceeb toom rau cov pab saib xyuas los rau ntawm tus lej xov tooj uas yog 1624. Yog li ntawd nyob rau ntawm hoob thiaum ntawd kuj tau muaj neeg coob los yog hais tias cov phooj ywg coob kawg nkaus tuaj xauj nyob rau ntawm lub moos Cas Thab Npu Lis. Yog li ntawd thiaj li ceeb toom rau cov pab los yog tias nuj kub phais nyob rau ntawm Nab Qhoos Luam Vias Cas tus lej xov tooj uas yog 1624, lawv thiaj li tau tawm tuaj mus saib. Yog li ntawd thaum tuaj txog thiaj li pom tau hais tias muaj tus ntxhais los yog tus hluas nkauj no nyob rau ntawm hoob ntawd, nws kuj tau raug xab lub lawm, kuj tsis paub hais tias nws yuav ua li cas, tab sis nws lub cev kuj yog tseem sov sov, tab sis nws kuj tseem ua pa tab sis ua tsis tshua tawm lawm. Yog li ntawd cov uas pab saib xyuas los yog nuj kub phais no lawv thiaj li maj mam thiab lawv muab tus ntxhais no xa mus rau tom tsev kho mob 150 lub txaj lawm. Yog li ntawd zaj xwm txheej thiab uas zaj sab sij huam no kuj pom tau hais tias kuj txaus ntshai thiab kuj ua rau yus kuj tsis paub xav hais tias xyov yuav zoo li cas li lawm. Qhov no yog ib qho uas vam hais tias tsoom niam thiab tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus ho tau hnov lawm, sawv daws ho yuav sib cog pom thaiv kom zoo tshwj xeeb tshaj plaws uas yog cov ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv nyob deb niam deb txiv los yog hais tias mus nyob cov tsev uas xauj ntawd, yog hais tias yus tsis paub hais tias yus cov phooj ywg los yog neeg zoo, tsis txhob pub lawv nrog yus nyob vim hais tias nyob rau xab maim niam no kuj muaj tshuaj ntau ntau tsav ntau yam uas lawv yuav muab coj los rau yus noj los yog hais tias yus hnia tsw xwb yuav tuaj yeem ua rau yus xab lus tau thiab. Qhov no yog ib qho uas tshwj xeeb tshaj plaws los rau ntawm cov ntxhais. Yog li ntawd cov ntxhais uas zoo zoo nkauj thiab cov ntxhais uas nyiam nrog hluas nraug mus ua si rau ub rau no yuav tau ceev faj kom zoo vim hais tias nyob rau tam sim no kuj muaj neeg nyiam muag neeg los yog hais tias ua luam muag neeg no kuj muaj coob kawg nkaus lawm. Hais txog los rau ntawm lawv muab cov tshuaj xab lub tso rau cov ntxhais es lawv nyiag cov ntxhais mus. Qhov no yog ib qho uas nws yog ib qho uas pom tau hais tias tshwm sim tas li nyob rau niaj hnub niaj no txhua txhua lub hli los yog hais tias txhua txhua lub xyoo kuj hnov tau thiab pom tau hais tias peb cov Hmoob uas kuj yog raug nyiag lawm coob kawg nkaus, muaj qee tus kuj yog mus lawm rov qab los, muaj qee tus kuj yog mus lawm ntsiag to, muaj tej tug kuj yog hais tias mus yuav tau tus txiv zoo, tau lub neej zoo ua nws rov qab tuaj noj tshoob raws ib yam nkaus li peb kev cai Hmoob poj ua ciav yawm ua tseg ib txheej rau ib txheej los txog rau niaj hnub niam no. Muaj ib txhia kuj yog mus lawm ntsiag to, noog tsis tau moo, nws los kuj tsis paub rov qab los. Nyob xyoo puag kuj muaj tej tug kuj khiav dim tau rov qab los, kuj rov qab los piav hais txog los rau ntawm kev mus yuav Suav. Muaj qee tus kuj yog hais tias mus yuav tau txog 10 tawm tus txiv, vim hais tias ua cas thaum mus ho muaj ib tug txiv xwb, thaum rov qab mus txog rau tom teb chaws Suav lawm ho tau yuav li 10 tawm tus txiv mas vim yog hais tias cov los pav no nws muaj nyiaj heev, nws tsuas yog xav siv koj lub cev thaum tshiab thiab thaum koj tseem hluas hluas xwb. Yog li ntawd lawv kuj tau piav hais tias cov uas yuav 10 tus txiv no, thaum nws mus nws yuav ib tug thiab yuav tus txiv zoo li ntawd. Tab sis mus nyob nyob hli puav, ces pom ib tug tuaj coj, tuaj txog hais tias kom nrog mus no. Ces nws noog nws tus txiv, nws tus txiv hais tias kuv twb muab koj muag rau lawv lawm, kom koj nrog lawv mus no ces yus tsis paub lus thiab yus tsis paub teb chaws thiab ces lawv coj yus mus ces yus cia li mus xwb. Yog li ntawd mus nyob li ib ob vas thiv txog rau ib lub hlis xwb kuj muaj tus tshiab tuaj coj lawm. Yog li ntawd muaj coj li ntawd tas li xwb thiaj li ua rau yus hais tias muaj txog 10 tawm tus txiv. Qhov no yog ib qho uas peb cov ntxhais yuav tau ceev faj kom zoo nyob rau niaj hnub niam no. Muaj ib txhia nws mus nws kuj tau piav hais tias mus yuav Suav no muaj qee tus Suav kuj hlub kawg kiag, Suav cia nyob hauv vaj hauv tsev xwb tsis pub mus khwv dab tsi. Muaj tej tug kuj mus lawm, thaum yuav ib tug txiv, thaum rov qab tuaj yog ib tug txiv tshiab. Lawv thiaj hais tias yog ua li cas ho zoo li ntawd, thiaj hais tias yog mus yuav Suav lawm, lawv tsev neeg muaj tsawg leej yus yuav tau yuav tsawg tus txiv, thiab yuav tau yuav tsawg leej li ntawd. Qhov no yog ib qho uas hais txog los rau ntawm peb cov tub ntxhais hluas uas nyiam mus yuav Suav nyob rau sab Suav teb los yog hais tias mus yuav neeg txawv teb chaws. Yog li ntawd tsoom mloog uas mov thiab tshua, vam thiab cia siab hais tias tsoom niam thiab tsoom txiv ho yuav sib cog los koom nyob rau ntawm peb tshooj no nyob rau txhua txhua hnub thiab txhawm rau hais tias peb yuav muab xov xwm, muab sab sij huam coj los tham rau. Yog hais tias koj ho nyiam kuv tshooj thiab nyiam raws kuv no pab koj subscribe los yog hais tias pab tsa nti tes rau kuv, txhawm rau hais tias neb thiaj yuav tau pom nyob rau txhua txhua hnub tshwj xeeb tshaj plaws uas yog niam rau lub tswb kiag ntag. Yog li ntawd muaj dab tsi peb mam rov qab sib ntsib dua sai sai tom ntej no kiag.